Öksürük sorununuz varsa bu kürü mutlaka deneyin. Bir tane portakala ihtiyacımız var. Öncelikle kabuğunu yıkayın. Üst kısmından böyle açın. Biraz da bıçakla içini oyun. Bir diş sarımsağımızı küçük küçük doğrayalım. Küçük bir ceviz büyüklüğünde de taze zencefilim var. Kabuğunu soyuyorum. Onu da aynı şekilde küçük küçük doğruyorum. Doğrama işlemimiz bittikten sonra şöyle bir karıştırın. Sonrasında da oymuş olduğumuz portakalın içerisine yerleştirin. Oyarken çıkartmış olduğum portakalları da böyle küçük küçük doğradım. Onu da ekledim. Bir tatlı kaşığı da bal ilavesi yapın. Kesmiş olduğumuz portakalın bu üst kısmını tekrardan kapak gibi üzerine kapatın. Buzdolabına kaldırın, 2 saat kadar dinlendirin. 2 saatin sonunda portakalımız böyle bayağı bir sulanıyor. Eklemiş olduğumuz malzemelerle de iyice özleşiyor. Sıkma işlemini yaptıktan sonra bardağı boşaltın, sonrasında da afiyetle içebilirsiniz. Şifa olması niyetiyle hoşça kalın.